Hai teman-teman, kami mau unboxing Hot Wheels Color Sister. Dan hari ini adekku ulang tahun teman-teman. Hah? Ayo kita unboxing teman-teman. Bisa bukan? Bukan? Dari belakang dedek, dari belakang. Mana? Hah? Yang tanda merah. Oh ya. Tekan ke bawah. Hah? Tekan. Bantu buka teman-teman. Bantu buka. Teman-teman bantu buka teman-teman. Susah. Ditekan, bukan itunya ditekan. Mananya? Yang merah itu. Yang merah. Mana? Tapi tak bisa. Bisa. Mana? Bisa sih. No. Itu bisa kan? Bisa. Mana? Pelan-pelan bukannya. Oh, di sini. Nggak boleh di situ. Di sini. Nah, itu. Tuh, di sini juga tekan. Bentar. Tuh. Iya gampang main ini dedek. Mana? Tuh deh, tuh tinggal tekan ini saja. Ditahan. Buka. Ya. Wah ini ada bukunya. Bisa. Ayo. Itu. Apa ini? Hah? Wow, ini apa? Ini apa ya? Unboxing. Kita unboxing. Guys. Oh guys. Ini. Oh, mobilnya. Oh. Oh. Oh, lupa guys. Iya. Oke. Wow. Itu namanya siapa? Torku Twister TM. Torku Twister TM. Rakit dulu itunya. Bisa dirakit. Dirakit? Apa itu dirakit? Nih, tunjuknya. Petunjuknya ya. Wow. Bagaimana? Ah. Ih, kayak gini kah? Ini toh ada Nah, ini dicelup dulu. Biar dia kembali. Wow, warnanya warna ini. Wow. kembali. Saya. Wah, dia kembali. Supaya dia tidak dapat hukuman. Ini tadi yang saya tarik. Jadi saya yang kasih lucu. Tutup. Dia dapat hukuman. Waktu dia berubah warna jadi apa? Oren. Tunggu. Airnya sedikit saya tambah dulu. Itu penuh tuh, dari bawah aja. Wih. Dia dapat hukuman. Wow.
Sudah. Ini air hangat. Ih, terbuka. Apa? Ini terbuka, harus ditutup. Siap. Tunggu. Saya yang kasih buka ini. Itu namanya apa itu? Yang mana? Namanya apa? Bedlam. Mana coba lihat. Coba. Apa coba? Bedlam. Bedlam. Toh? Kak. Warna biru. Dia dapat hukuman. Mana warna biru? Itu. Wah, kok bisa warna biru? Dia dapat hukuman. Hah? Dia dapat hukuman. Mana? Lupa. Kok bisa kenapa kamar bisa kayak gini? Hah? Kenapa kamar bisa kayak gini? Kenapa? Kamarnya. Kamar kita kenapa bisa kayak gini? Baru ini dipakai untuk? Ini dipakai untuk? Kalau dia mau- saya tahu. Blek. Ay. Awas Padmisi. Padmisi. Yeay. Ay, dapat ini saya terjebak di dalam. Yeay, mana? Ini warnanya kuning. Bisa Kuning. berubah jadi warna merah. Masa? Ayo. Dicelup. Apa ini? Oren. Orange. Oh my god. Orange. Kalau dicelup lagi. Wis. Hai. Oh, Dia masih dapat hukuman. kuning. Dicelup air dingin. Dia dicelup air panas berubah menjadi abu-abu. Dicelup air dingin berubah menjadi biru. Ini ungu. Tapi dia bisa kalau di air panas berubah jadi biru. Mana? Kalau dia air ini biru, kalau di air dingin bisa berubah menjadi ungu. Oh. Boy, mana itu? Kok bisa? Ini Iko, ini orange. ya? Apa? Lihat. Kenapa? Itu. Wow, jadi putih. Ayo kita coba lintasannya. Iya. Opa. Jangan dicelup lagi, Dedek. Dedek jangan dicelup lagi. Jangan semuanya. Jangan mau sebagian. Kok belum berubah? Airnya bukan air hangat, harus air hangat. Ini air hangat. Enggak hangat airnya, itu sudah dingin. Kenapa? Tambah air hangat di sini. Ambil air hangat. Dapat hukuman dulu. Kalau dapat hukuman sudah warna biru nggak bisa berubah lagi. Tuh. Itu warna putih. Abu-abu. Oh iya. Api kainnya. Biru. Baru birunya kenapa tidak berubah? Ambil air hangat dulu. Hah? Pakai air hangat. Oh ya, kenapa tidak jadi warna abu-abu sebagian? Hah? Kenapa tidak jadi warna abu-abu sebagian? Kok jadi belang begini warnanya? Yang ini? Dede, air dingin aja. Air panas. Ya. Ya, habis airnya. Kamar mandi
di belakang. Iya kah? Iya, terkadang dia hilang. Siapa? Tikus. Bisa bisa kalau pakai ini, tapi Ini air hangat. Wah, kurang hangat. hah? Kurang hangat airnya. Apa? Kurang hangat airnya. Hah? Kenapa ini? Kayak gini, baru kok kayak gitu? Nanti oh, terbuka. Tertutup. Ini kenapa terbuka? Udah.